Aru Pulok Yengké channel sé appíngé aya bitílangka, support bitílangka. Aru ibila pina baru. Video bilatíropé, oktik bilangka. Hello, Mising appíng kumríksudung, Bijoy bí silo kanu video sopé. Silo ngolukké airupé méponénam agomko. Édém ngo léngkanye baru, video sé murokké murok kala dulangka. Okologang silo ngolu mépoyéjen. Appíng murokké murok léngkan pína sestang kiyé, odokké supak kapolai. Odokké supak sé mépon party dé dak bulu, okologang mépolang silo tatkílai. Kumríksudung Bijoy Yeng channel sopé appíng ajon arumé. Nolu okologang mépodung? Silokké sé ngoluk dolu sokké ngoluk ajon, jonbosonam ajoné Pulok Yeng. Bík channel ké mane silo, ajjopé mane bíkké to aipé méponéma. Google AdSense pin code ko gídak, pin code dé gídakku. Dékla ngolu video mo lagai, kintu video mépak gela pura mépola. Karon silo gípídakku. Eko toyal dunamé. Sé tani dé YouTube channel lok tani dé Pulok Yeng, kapé mésudung? Silo, Google AdSense gísalangkula aipé mépodung. Sok légang duma tini mangko toka lungai. Gísang kumala video dé mane iliman lunga bona. Odokké sé gípílangkula silokké aiyop video laponna sesta bona. Mépodung tu? Mépodung. Odokké party tu? Party tu aji hobo. Hobo aru, party hobo. Ngolu nai mépo bidung nei. Odokké mane ngoluk dolung sokké bí, ngoluk okkoi ajoné, YouTuber ajoné bai bona. Ngolu sin jorito asu, bík channel lok kabegai dupé, Bijoy Yeng buluk sonamam bitíl dung, odokké silo gílangkun ngolu sin airu mépo bidung. Ké appíng ajon arumé mépo bidu bona, odokké supak bí verify koribo. Aru Pulok Yengké channel sé appíngé aya bitílangka, support bitílangka. Aru ibila pina baru. Video bilatíropé, oktik bilangka. Oke. Silok video apak toyar mang ngolu sémmo ene. Mane gílangkul kapé mésudung édém léngkan bipéna léngkan bito. Ké appíng Mising réngam lopé silok video sokki.